Shiga hpe hkam jat nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga, 2023 March 10 ya shani sak tam da lu ai shiga ni hpe, ngai Shi Sumpra Esther kaw na hti shana dam du sa wa na re. Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap KIA masat 1 dap ba masat 4 dap dung ginra, Marawng Tsup makau kaw, March 9 ya shana de hkying 4 minit 30 aten, Myen hpyen gumshem dap mawdaw hpung ni hpe KIA hpyen hpung ni bawm hte hkap kapaw gasat ai lam nga ai. Myitkyina kaw mawdaw mali hte hpyen n-gun 70 jan, hpyen lang rung rai malu masha htaw let, KIA hpyen hpung ni shara jahkrat nga ai gaiwang de shamu shamawt shang wa ai Myen hpyen gumshem dap mawdaw hpung ni hpe KIA hpyen hpung ni bawm shawng hkap kapaw nna sanat laknak kaji kaba hte bai htim gap gasat ai kawn gasat poi byin ai lam na chye lu ai. Dai aten hta sha, KIA masat 9 dap ba masat 26 dap dung ginra, Htawng Wa hte Namon lapran, Kala Kawng mare makau hkauna pa kaw Myen hpyen gumshem dap hte KIA pawng hpawm hpyen hpung ni gasat poi laja lana byin ai lam nga ai. Htawng Wa mare Pyithu Sit shagit kaw wa du shatup nga ai Myen hpyen gumshem dap Hkalaya 402 n-gun latsa grup yin lawm ai hpung ni gaw three crown mawdaw lahkawng hte ashe kan sa wa lam, Htawng Wa mare makau grup yin hkan shamu shamawt chyinglau wa ai kaw KIA pawng hpawm hpyen hpung ni hte ang katut nna gasat poi byin ai re lam shawng lam shiga kaw na chye lu ai. Ya na zawn Myen hpyen gumshem dap hte KIA hpyen hpung ni lapran gasat poi laja lana byin ai majaw, March 10 ya jahpawt jau, hkying 1 AM aten kaw nna, Tada-U kawn rawt wa ai Myen hpyen gumshem dap a jat nbungli lahkawng, KIA masat 9 dap ba hte masat 6 dap dung lapran kaw, nbungli bawm wa jahkrat gasat ai lam ni nga nna, masha hkra hkala hkrum ai lam ni n nga ai rai tim, nga shara dum nta nkau, wan hkru hten hkrum mat ai lam sagawn chye lu ai. Kamai Pyu Ha Kawng npu Hpara Bum makau kaw March 9 ya shana de hkying 6 PM aten mung masha langai hkam bawm kapye kapaw hkrum nna asak si sum mat ai lam ginra masha ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Hkam bawm kapye kapaw hkrum ai wa gaw Kamai lamawng kahtawng kaw nga ai Salang Jang Maw Naw, asak 38 ning rai nna mare makau Myen hpyen gumshem dap Pyu Ha Kawng npu mayan kaw kawa sa kahta mai hta, Myen hpyen gumshem dap ni kawn hkam tawn da ai hkam bawm kapye kapaw la ai rai nna, kala ningma grai sawng ai majaw asak si sum mat ai lam sagawn chye lu ai. Bawm kapaw manghkang byin ngut ai hpang asak si sum mat ai Salang Jang Maw Naw a moi mang hpe Kamai Pyu Ha Kawng kaw hta tawn da ai lam nga nna, nta masha ni mare up hkang salang ni, nawku hpung woi ni sa la na matu Pyu Ha mung kawn, March 10 ya shani, hkying 11 minit 30 aten shana wa ai lam nga ai re hpe mung chye lu ai. Kamai Pyu Ha Kawng nga Myen hpyen gumshem dap hte Pyithu Sit hpung ni gaw mare makau grup yin hkan sha hkam bawm ni hkam da ai lam ni galaw ai majaw, lai wa sai ten hkan mung yi sa yi wa ni, hkawm sa hkawm wa galaw nga ai ginra mung masha ni hte dumsu nga ni hkam bawm kapye kapaw hkrum nna, asak si sum mat ai lam, hkala hkrum ai lam ni jahkring hkring byin ai re hpe mung chye lu ai.